Konsellu Fiskál períodu tinan 2017 to'o 2022 kontinua eziste ho lejitimidade hodi prezide FONGTIL to'o mandatu loron 12 fulan Novembru tinan 2022. Sekretariadu ho Konsellu sei halo fali konferénsia de imprensa. Ora, konferénsia de imprensa ne'e hotu, segunda, ami sei lori rezultadu sira-ne'e ba hasoru. Sekretáriu Konsellu Fiskál FONGTIL Paula Flaminia Corte-Real Araújo hateten ida-ne'e durante konferénsia imprensa sesta-feira ne'e iha Dili, relasiona ho desizaun husi diálogu aberta entre membru FONGTIL foin daudaun iha Dili. Semana rua liubá FONGTIL realiza diálogu aberta entre Konsellu Fiskál husi tinan 2017 to'o tinan 2022, hamutuk ho membru FONGTIL sira, inklui membru grupu FONGTIL balun, ne'ebé kestiona aktus balun husi jestór FONGTIL no ezije kongresu estraordináriu. Polémika iha FONGTIL akontese iha loron 28 fulan Dezembru tinan 2021, ne'ebé membru balun hala'o asembleia estraordinária. Hala'o asembleia estraordináriu hodi hamosu fali Konsellu Fiskál ne'ebé hamosu polémika entre internál. Konsidera ba polémiku ne'e, membru Konsellu Fiskál FONGTIL tinan 2017 to'o tinan 2022 iha kompeténsia konvoka atu armonia polémika, nune'e atu la hamosu persepsaun ba públiku kona-ba lejitimidade FONGTIL. Agora daudaun, Konsellu Fiskál atu hato'o ami-nia rezultadu akta diálogu ne'ebé hala'o iha dia 11 de janeiro. I objetivu husi ita-nia komunikadu imprensa ne'e atu publika ba públiku kona-ba rezultadu ne'ebé akontese ka hetan iha diálogu aberta entre Konsellu Fiskál 2017-2022, ho membru sira hotu FONGTIL nian, no mós diálogu ida-ne'e hatán ho rezultadu ne'ebé mai ho akta diálogu ne'ebé responde ba polémika akontese iha dia 28 de dezembro 2021, ne'ebé membru balun hala'o atividade asembleia estraordináriu hodi hamosu fali Konsellu Fiskál ne'ebé sai nu'udar polémika entre internál iha FONGTIL nia laran. Entaun, ha'u lee akta diálogu ne'e. Akta diálogu, diálogu aberta hodi hatán ba polémika Konsellu Fiskál versaun estraordináriu no Konsellu Fiskál 2017-2022. Rezolusaun membru FONGTIL. Refere ba esforsu husi membru balun ne'ebé konvoka enkontru estraordináriu iha data 28 de dezembro 2021, hodi hamosu membrus Konsellu foun versaun estraordináriu, nune'e konsege hamosu polémika ba públiku. Konsidera ba polémika ne'e, membru Konsellu Fiskál FONGTIL 2017-2022 iha kompeténsia hodi konvoka atu armoniza polémika, nune'e la hamosu dúvida ba persepsaun públiku kona-ba ezisténsia no lejitimidade FONGTIL. Diálogu aberta ne'e atu halo afirmasaun marka prezensa membru FONGTIL hamutuk 188. Nune'e deside kompozisaun fiskál mantein ho kompozisaun anteriór, ho pozisaun Prezidente Konsellu Fiskál FONGTIL Hélio Dias da Silva, Vise-Prezidente Konsellu Fiskál FONGTIL Bonifácio Sereno Ramalho, Sekretária Konsellu Fiskál FONGTIL Flaminia da Silva Corte-Real Araújo, no Tezoureira Konsellu Fiskál FONGTIL Elizabeth Lino de Araújo. Entretantu, Tezoureira Konsellu Fiskál FONGTIL Elizabeth Lino de Araújo hateten, kontinua implementa FONGTIL nia estatutu. Konsellu Fiskál ne'e toma responsabilidade hodi kria diálogu. Partisipa iha konferénsia da imprensa ne'e, Prezidente Konsellu Fiskál FONGTIL no membru Konsellu Fiskál FONGTIL sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.